No nii, tere kõigile, et tahtsin teile siin muusikat lasta, aga millegipärast minu arvutist muusika teieni ei jõudnud. Et täitsa huvitav, et kuidas selline fenomen sai juhtuda, aga ma usun, et nüüd te mind vist praegu kuulete. Et minu rääkimine on kuulda. Väga hea. Ja tegelikult siis üks selline traditsiooniline veebiseminar, mis räägib siis koolielu uutest töövahenditest ja uutest juhenditest. Ja kui eelmisel aastal meil oli igas kuus mõni, siis sellel aastal nii hästi pole läinud, et ütleme, et meie õpetajad ja haridustehnoloogid nii palju juhendeid sinna pole juurde teinud. Ja selle tõttu ma võtan siis kaks kuud kokku, oktoobri ja novembri. Ja räägin, mida põnevat siis tuli kooliellu nendel kahel kuul. Et juttu tuleb siis kolmest keskkonnast, millega saab päris palju teha. Üks on siis Adobe Spaces, siis ThingLink ja Tagul. Ma ei teagi, kas mõni nendest kolmest on teile tuttav või on kõik täitsa uued, et siis seda põnevam teil on. Nii, aga juttu on siis koolielust ja just nimelt sellest alajaotusest, kus on töövahendid, et sinna siis neid uusi asju juurde tuleb ja võtame siis need kolm täna põhjalikult ette ka. Nii, aga kõigepealt siis see Adobe Spaces, et kui Adobest rääkida, siis enamasti tuleb ju ette kohe Photoshop ja kõik sellised asjad, siis seal on olemas ka teatud tasuta võimalusi, et millega ma saan teha näiteks postreid või slaidi esitlusi või siis mingisuguseid selliseid lihtsaid veebilehekülgi. Ja ma ei tea, kui palju siis teie hulgas neid on, kes on seda keskkonda kasutanud, seda Adobe Spaces, et mina katsetasin ja vaatasin ja minu mõelest väga lihtne ja mõnus keskkond. Et mis sobib kindlasti õpilastele kasutamiseks ja teile endale ka, sest väga erinevaid asju saab teha. Et siin on mul praegu näidispilt ühest sellist esimesest postrist, mida ma proovisin teha, aga no vaatame selle keskkonna rahulikult üle ka. Ja ma võtan nüüd niimoodi, et ma jagan teiega jällegi oma ekraani. Et siis on näha, mis toimub. No nii. Ja lähme jälle kooliellu. Ja selle kaudu on siis nii. Koolielu, võt õhtule ei oska enam väga hästi trükkida. Ja siin töövahendite all siis esimene on see Adobe Spaces. Ja siis siin on olemas juhendeid, on Aimi siis teinud kohe hästi mitu, et siin on iga asja kohta eraldi, et kuidas teha postrit, kuidas siis luua videot. Ma ütleks, et see võibolla selline, noh, ta on rohkem isegi selline, noh, piltidest mingi slaidi esitluse tegemine, kuhu ma saan ka peale rääkida, et päris selliseid videoklippe ma siia panna ei saa. Ja siis kuidas ma saan teha ja veebilehe. Ja näete, iga asja kohta on kohe eraldi juhendeid, noh, et see teeb selle kasutamise väga mõnusaks. Ja kui ma siis lähen sellele aadressile spaak.adobe.com, siis kõigepealt on vaja siis teil teha sinna konto. Mida minul juhtus siis selle keskkonnaga see, et selgus, et mul on seal konto juba olemas. Et Adobes oli ma kunagi teinud ja need siis olid oma vahel ühendatud. Nii, nüüd ta tahab minult, et ma paneks oma telefoninumbri, mina panen skip. Ei pane seda ja siis, kui ma jõuan siis sinna sellele lehele, siis saab siin vaadata kõigepealt noh, mingisuguseid asju, mis võiksid nii inspireerida, et mida annab nagu sellega teha, et näiteks kui õpilastega kasutada, siis on alati väga kasulik vaadata neid inspiratsiooniallikaid, et siin on näete kohe näha, et siin on siis selline näiteks poster tehtud, eks ole, näidiseks. Siis on tehtud, siin on näide ühest videost, et ma saan vaadata nagu, et millised need asjad välja näevad. Nii, siit saan käima panna.
ja siis ta näitab mulle siin siis igasuguseid erinevaid asju, no mis selles videos on. Ja siis näide veel ka leheküljest, et milline see on, meenutas mulle natukene seda Smoori keskkonda näiteks, eks ole, et ma saan ka nagu panna neid asju niimoodi see tekste ja pilte ja mingeid linke veel. Ja siis mul tekib selline üks selline pikk lehekülg, et võib-olla mingisuguse õppematerjali avaldamiseks või mingisuguste no, mõtiskluste või kunstinäituse avaldamiseks, et, no, et selline nagu tore asi. Nii, aga kui ma siis tahan midagi teha, siis ma pean klõpsama selle plussnupu peale ja siis ma saan kohe valida, et, no, et mis see on siis, mida ma teha tahan. Et kas siis selline postrimoodi asi või siis selline, no, siin võib nimetada erinevalt, et kas ma tahan nüüd midagi öelda või nii. Ja nüüd ma saan valida, võt siin on antud ka need suurused, et, no, et kuhu ma selle pärast tahan panna. Et kui mul pärast see asi läheb Instagrammi, siis ma valin just sellise pildi suuruse, mis sinna sobib või kui Facebooki või Twitterisse või siin pakutakse ka eraldi posterit või mingit slaidi või kui ma võtan Moor, siis näete, noh, mul tuleb neid juurde veel, et, noh, et ma saan nagu valida selle kuju välja, et noh, mina tahtsin praegu posterit, mina valin siis selle posteri ja siis panen continue. Ja mulle juba pakutakse see vaikimisi ära, et mis asi see siis võib olla. Ma võin siit näiteks selle teksti rõõmsalt siit ära kustutada. Nii, paneme delete, et kas ma tahan delete teha ja ta veel hoiatas, et ma ei saa seda tagasi võtta. Ja siis ma saan siia siis noh, kõike uuesti kirjutada, aga noh, vaatame siit need järjest ära, no, et selle resize'iga ma saan siis muuta suurust veel ka pärast, kui mulle tundub, et ma tahan. Siis see teema, siit ma saan valida siis missuguse noh, ütleme tausta ja asjaga see asi mul siin on, et kuidas ma, noh, kui ma tahan mingit juba valmis, natuke valmis kujundust võtta, et noh, et noh, näete, et siin on, et võtan hoopis näiteks selle. Nii, noh, siin on veel erinevaid. Nii, ta praegu mul, aha, nii, ma jõudsin, et ma olen siit teemast ikkagi rahulikult, et praegu on mul see. Nii, ja kui ma nüüd tahaksin seda, ta praegu minu seda ei muuda, lähme äkki ta paneb sinna taha. Nii, siis ma saan valida paletti muuta, nende värvipalette, et näete, need on ka pandud niimoodi, et, no, et nii nagu nad oma vahel sobituksid ilusti. Ja siis background, et võt, mul on nüüd praegu see foto siin, et kui ma nüüd panen replace, siis ma võin siis, mida ma võin teha, et ma võin otsida foto kusagilt veebilehelt. Noh, tahan näiteks mingisuguse talvise foto, vaatame, kas siit tuleb. No näiteks talvest mingisugune. Asendan hoopis siit selle foto sellise talve fotoga. Nii, või siis siin on ka igasugused sellised Dropboxid ja Google fotod ja nendega ühendamise asjad. Siis teksti puhul, võt see oligi, mis siin alguses kohe oli, et siis kui ma klõpsele add tekst, siis ma saan teksti panna. Näiteks tere talv. Ops, ja save. Nii. Ja nüüd on mul siis see tekst siin olemas ja ma saan loomulikult teda hästi mugavalt niimoodi suuremaks ja väiksemaks teha, panna veel viltu. Et nii nagu ma siis kuidagi, kuidas ise seda asja tahan. Näete, siin siis ta mulle pakub ise neid erinevaid stiile, et ma võin siin ka niimoodi rullida ja valida, et missugune mulle siis meeldiks. Et ta on niimoodi juhuslikkuse alusel seda annab. Nii ja siis, kui panen cancel, jätan selle, mis on, siis ja siin kui klõpsan edit, saan uuesti selle teksti peale minna ja siis on võimalik siia ka panna igasuguseid selliseid kujundeid, kui tahan siia. Nii ja kui tahan, siis saan panna siia selle teksti hoopis näete niimoodi kujundi sisse. Nii, kas teised kuulevad, et Mareli ütleb, et tema ei kuule mind. Et ma ise näen, et mul mikrofon praegu nagu töötaks, aga kuna mul, jah, no nii, teised kuulevad, siis Mihkel äkki aitab Mareli ka, et kus ta saab kuulda. Nii, no ma panen veel cancel, siis on siin värvivalikud,
et saan seda otsustada. Oh, millised ilusad roosad ja lillad ja noh, ma võtaks midagi talvisemat. Nii, save. Fondid, siis kuidas see teksti nüüd siis on, et kui kaugel need sõnad üksteisest on joondused ja siis noh, läbipaistvus ka. Nii et noh, et päris palju asju ma saan siis siia niimoodi lisada. Ja kui ma olen siis kõige sellega valmis saanud, siis ma pean lihtsalt klõpsama share, jaga. Ja mul nüüd on vaja ainult siis valida kategooriad, kuhu alla ma ta panen. Ma panen praegu ade ja siis on autor ja siis ma saan seda ka määrata, et kas siis autor on nagu näha või ei ole näha. Ja kas ta nagu leitakse üles, kas ta on nagu otsitav või ei ole. Et ma panen praegu, et ta on nagu unlisted, et teda ei leita. Nii ja siis panen create ja siis mul ongi see asi tehtud. Ja nüüd mul on olemas tegelikult see link, copy ja kui ma siis tahan seda näidata, ma võtan siit ühe uue akna, kus ma ei ole sisse loginud. Ja vaatame, kuidas ta siis välja näeb. No nii, näete, tuligi. Ja saan seda siis niimoodi linkiga ja siis ka erinevates sotsiaalkanalites siis jagada. Ja on ka siin olemas download, mis on ka oluline, et ma saan ta näiteks JPG-na oma arvutisse ja siis ma saan pärast, kui on vaja mingisuguse asja välja printida. Et ma ei teagi, kas missuguseid posterite keskkondi teie kasutate, et on teil mingisuguseid teissuguseid. Et see on jah selline tore ja lihtne, et ma kujutan ette, et, no, et õpilastele võiks päris meeldida, et kiirelt saab teha. Või ma võtan siit nüüd prooviks ka näiteks selle, me võime ka siit järjest minna. Et kui ma võtan nüüd selle page'i, siis samamoodi ma panen alguses pealkirja, ma paneme jälle talv ja siis kirjutame, kas sa juba tuled. Et praegu on nii pime ja siis võt, mul käib siis selle sisu lisamine lihtsalt selle plussikesega, et panen foto, ma võin ka teha siis upload foto. No mul nüüd talvest ei ole, ma panen siia ühe osoboti, et robotid võibolla toovad selle talvega kiiremini kohale. Nii, see on siis selline taustafoto ja nüüd siis selleks, et kirjutama hakatavad, näete nüüd, kui ma siia alla lähen, siis ma saan igast asju panna. Ma saan fotosid, teksti, nuppu, videot, siis selliseid, kus on need fotod niimoodi järjest tulevad. Ja võt, mis asi see veel on, glide show. Siin on ka mingisugune nähtavasti fotode show. Aha, no näete, peangi võtma mingid fotod ja siis tulevad mul show. Noh, paneme siia näiteks lihtsalt prooviks ühe teksti. Siia saan kirjutada. Ja siis ma saan järjest neid asju, neid elemente nagu juurde luua. Et mingisuguse patsoni, et patson võib näiteks viia mind, tahan näiteks, et ta viib koolielu keskkonda. Ja kopeerin siis selle ja paneme siia siis koolielu. Ja siis siia lisan selle aadressi. No ja näiteks, et keskjoondusega ja save. Ja nüüd mul on siin üks nupp ka olemas. Nii et, no, et selliselt lihtsalt saab ja vahepeal on siin preview nupp, siis ma võin vaadata, et kuidas ta mul siis pärast välja näeb. Ja noh, tuleb selline ilus asi, et, no, et nagu selline veebileht, mis koosneb põhimõtteliselt nagu ühest leheküljest, et seda lehekülgede süsteemi ma siia päriselt luua ei saa. Et no, et see on lihtsalt üks selline lihtne asi. Nii ja ma lähen nüüd uuesti tagasi ja vaatame siis korraga seda video asja. Noh, siia näiteks teeme nüüd osobotist, kuna mul oli osobotist seal päris palju asju ja siis ma saan valida, et mis asi ta siis on, et kas ma mingit jagan mingit ideed või kas ma, noh, et siis ta annab mulle nagu väikse template'i ette või siis start from the scratch, alustan siis täiesti tühjalt lehelt. Ja vaadake, kui ilusaid lauseid ta siia paneb, eks ole. Nüüd ta natukene isegi õpetab, ma võin panna okei, okay, I'm ready. Ja siis ma saangi hakata siia lisama, et, no, et siin mul on siis slide, ma saan panna siia foto. Noh, võtame siit selle osobotikene eest näiteks hopsti.
nii . siis mulle see foto laaditakse üles . nii , ja siis ma saan minna siit , noh , näiteks nii ühel slaidil on , ma saan neid siit plussiga , tuleb kogu aeg neid juurde ja siis , kui ma tahan , siis ma saan muuta ka nende järjekorda , nii et see on ka lihtne . ja siis ma saan samuti siia ka teksti panna . nii . ja noh , jällegi siis noh , nihutan siis , kui tahan , siis nihutan ära neid asju ja kui tahan siis kustutada , siis teen parema hiireklõpsu , panen delete või siis duplicate tähendab , et teen sellest duubli või siis , et hakkan sellest mängima , et kui ma tahan nagu vaadata , mul on mingisugune pikem asi . et siis on teha , no ma panen praegu lihtsalt sellele näiteks jah , et delete in ära ja siis , kui te näete , et ma selle ühe pildi peal olen , siis tekib siia alla mikrofoni märk ja vot selle peale , kui ma klõpsan , siis ma saan siis tegelikult salvestada , aga noh , praegu nii . praegu ma seda igaks juhuks ei tee , sellepärast et ma kasutan oma mikrofoni mujal ja või see võib siis segadust talle tekitada . noh , ja siin on veel kõrval , saab siis igasuguseid full screen asju ja kõiki asju veel valida , et mida ma tahan . nii et noh , ma kujutan ette , et jällegi hästi tore , et saab nagu peale lugeda , et noh , et õpilased näiteks on mingeid oma kunstitööd teinud ja siis lasete neil natukene neid asju siis peale lugeda ja vaadata . nii , ja kui ma võtan siit preview , siis ma saan seda jälle vaadata . natukene võtab mul nüüd aega . ja vot ma ei teagi ka , kas te kasutate mingisugust teistsugust keskkonda selliste analoogsete pildiesitluste tegemiseks . või on teil , millega ma just mõtlen ise , et noh , et enamasti ma teen ekraani salvestust , aga tegelikult vaadake , kui lihtne on erinevates keskkondades teha siis lihtsalt , et panen pildid ja loen peale . no näiteks jah , Photo Story on ju tegelikult programm lausa , mis on arvutis ja mida on väga mugav kasutada , nii et noh , et selle abil saab . ja noh , ütleme need vanasti oli VoiceThread oli väga populaarne , aga siis , kui seal mingi osa läks tasuliseks , siis teda nii mugav enam kasutada ei olnud . nii et noh , et need keskkonnad ka muutuvad . no vot huvitav , ta minul nüüd siin laadib ja laadib , aga kuhugi ei jõua . Canva , jah , Canva näiteks postrite tegemiseks on väga hea . Täna või paar päeva tagasi just tegime ja siis keegi leidis seal veel mingi keskkonna , ma ei tea , mingi MyPoster või nad ütlesid , mis on veel parem kui Canva . et ma panin kirja , aga ma ei ole jõudnud seda veel lähemalt uurida . no nii , lähen jälle siit siis oma projektide juurde tagasi , kusjuures vaadake , et ta on salvestanud tegelikult mul vaikimisi ära ka need projektid , mida ma tegelikult veel ei salvestanud , nii et ka sellise automaatse salvestuse teeb ära . ja noh , tegelikult sellel Adobe'l on ju terve hulk selliseid tasulisi asju ka , mida ta pakub . et ma otsisin selle Sparki kohta , et kas siin tulevad mingid piirangud peale , aga mulle tundub , et antud momendil ei ole , et noh , et ta annabki nagu võimaluse noh , lihtsaid asju tasuta teha , sest et noh , teatavasti Adobe ikkagi oma teise tarkvaraga on ikkagi üsna populaarne . nii , aga kuidas tundus see keskkond , et väärib katsetamist ? Et vaadake üle , sellepärast et Aimi on tõesti teinud väga head juhendid siia ja selle noh , ütleme nende abil on ka õpilastega väga hea neid asju teha . nii , aga nüüd ma võtan edasi siit lahti , mul on ka esitlus siin olemas , et mis see järgmine siis on , järgmine on ThingLink ja jällegi on Aimi selle teinud ja ma ei tea , kas teile on tuttav ThingLinki juhend on meil ka vanast ajast olemas , et ThingLink on siis selline võimalus , kus ma saan panna piltidele kommentaare peale või nagu mingisuguseid tekste ja teisi pilte . aga nüüd on ThingLink nii palju arenenud , et seal on võimalik ka videotele panna selliseid tekste ja pilte ja asju juurde . ja ThingLink oli kunagi hästi populaarne , teda hästi palju kasutati .
praegusel hetkel ma ei teagi, kas see suurem tuhin on lihtsalt pealt ära läinud või milles võib asi olla. Et siin on siis võimalik, näete, et ta pakub nii videot, pilte, kui ta ütleb, et siis ka virtuaalreaalsuse asju on võimalik teha, nii et, no, et sellised keskkond on tõsiselt arenenud. Ja siin on siis ka võimalik logida sisse erinevate keskkondadega, et lubab siis Facebookiga ja Twitteriga ja Google Plusiga sisse minna, et jällegi nende erinevate keskkondade puhul siis tasub olla ettevaatlik, et no, mitte kõike siduda oma teiste kontodega, sellepärast, et see on see turvalisuse küsimus ka. Kui te seote kõik kontod oma vahel ära ja kusagilt teie paroolid või asjad lekivad, siis olete päris hädas. Ja ThingLink nüüd, ma olen siin praegu sees ja mul on siis tegelikult siin, ma saan teile näidata, et kunagi me siis tegime nagu neid just nimelt juhendeid ja asju siis piltide jaoks, et noh, näiteks võtame siit ühe lahti, kui te mäletate esimesed veebiseminarid, mis meil algasid, siis me kasutasime sellist keskkonda hoopis, Big Blue Button. Ja seal Big Blue Buttoni kohta tegime tookord siis juhendi nii, et kus on, näete, et ma lähen selle pildi peale ja selle väikse mullikese peale ja siis mul tekib siia siis selline noh, väike nagu tekstikene, et ma saan vaadata. Et see oli meil siis, noh, et on väga kerge teha selliseid, noh, ütleme väikseid, noh, juhiseid või selliseid asju, et nii, et see, noh, pildi asi on ka päris tore. Nii, Ann kirjutab nüüd sellest tasulisest versioonist ThingLinki puhul, jah, et ei õnnestunud seda maksta, et noh, et tõesti, et kui mingid keskkonnad on väga head, siis oleks ju hea neid kasutada, eks ole, noh, tihti need summad ei ole nii suured. Nii, aga nüüd siis video puhul on siis niimoodi, et mul peab olema mingisugune video, mida ma siis hakkan, millega ma hakkan tegutsema. Ja mul eile katsetasin lihtsalt siin ühe juhendiga, et võtan siis lihtsalt, et ma tahan mingit videot. Ma võin selle siia üles laadida oma arvutist, aga alati on mugavam panna kusagilt siis, noh, näiteks YouTube'ist otsin, võtan kusagil oma kanalilt näiteks mõne asja. No, näiteks, kuidas lisada oma tööle CC litsentsiga pilte. No, autoriõigused alati aktuaalne teema, eks ole. Nii, selle panen kinni ja nüüd mul on vaja siis ainult seda linki. Nii, ja lisan selle linki siis siia. Nii, ja klõpsan siis selle tag this media ja nüüd mul siis on olemas see video on siis siia lisatud. Aha, nii. Airi kirjutab, et mis selle ThingLinki häda siis on, et suur logo on pildi peal ja see kohutavalt segab, et kui täis ekraaniga. Et jah, et nad on, ThingLink on ikkagi need, kes tahavad natukene raha teenida. Ja siis, kui ma nüüd siis selle video panen käima, nihutan kusagile kohale, panen siit pausi näiteks ja nüüd siis panen add new tag, siis ma võin siia siis panna, noh, valida mingisuguse, mis tüüpi nupp mul siin peal on, noh, näiteks midagi sellist ja siis kas ma tahan siia mingi teksti panna näiteks, noh, eriti oluline koht. Nii. Ja siis ma saan ka määrata, et kaua see siis kestab, et noh, olenevalt seda, et mida te sinna kirjutate. Ja kui ma tahan stiili muuta, siis sellel ta ütleb, et see on juba proo, ma peaks maksma ja siis vajutan save. Ja mis on nagu tore, et mul tekivad tegelikult siis siia ka need sellised, noh, kohe on näha, et missuguse minuti ja missuguse asja pealt see siis on. Ja siis lähen back to video ja siis saan edasi minna, et võtan siis järgmise koha. Noh, saan ilusti niutada, hopp, panen pausi ja panen jälle ühe uue tagi siis peale. Noh, mingisugune, ma ei tea, muusika. Muusikat ole, nii. Ja save. Nii, ja siis jälle back to video. Ja kui ma tahan siis pärast neid muuta, siis ma lihtsalt klõpsan siin peal ja ma saan siis seda kohe muuta, et noh,
et siin on pandud veel, et mul on võimalik siis teha selline pop-up, mis hüppab veel lahti. Et ma panin praegu lihtsalt selle tägi ja siis ma saan panna pealkirja ja kirjelduse ja ma saan ka mingisuguse pildi siia üles laadida. Nii, ja siis siin all saab vaadata siis veel videosettingut saab muuta, et ma saan määrata ikka, mis ta pealkiri on, seda siis natukene muuta ja kas ta on avalik või ei ole. Jälle stiili puhul öeldakse, et ma peaksin selle asja eest maksma. Ja kui see asi on siis valmis, siis ma panen lihtsalt save. Ja nüüd, kui ma siis seda vaatama hakkan, nii, kes ma siis näha, et siin on kollase peal, kus. Nii. Nii, mul praegu ei karga, et ma ei jaksa muidugi nii kannatada ka, et ma saaksin täpselt vaadata, et kuidas nad mul siit välja kargavad. Aga noh, selliselt tegelikult see lisamine on hästi lihtne, eks ole. Ja siis mul on pärast olemas selle video aadress, ma saan seda videot ilusti jagada ja sellega töötada. Kui nüüd oma arvutis olevatele filmidele, siis kõigepealt tuleb see film siia üles laadida. Ja siin ma kahtlustan, et ega siin nagu väga palju neid, noh, et väga suuri filme siia kindlasti üles laadida ei saa, sest et noh, nad ei saa endale lubada nähtavasti selliseid meeletuid asju, aga kui lisada need asjad YouTube'i, siis YouTube'is saab siia lisada, kuigi tegelikult ka YouTube'is on ju võimalik oma videotele pärast ise tekste juurde panna ja videotega toimetada, nii et noh, et see on nagu noh nii ja naa, et noh, et siin on küsimus, et kas ma peaks just võtma YouTube'i video siia tinglinki panema, kui ma saaks YouTube'is midagi analoogset teha. Nii et oma arvutis, kuna ta on veebipõhine programm, siis oma arvutis otseselt teha ei saa nii, et mul jääb arvutisse asja alles. Et arvutis toimetamise jaoks siis mul peavad olema mingisugused vastavad need programmid. Nii, aga muidu, eks ole, see ThingLink on selline lihtne ja tore keskkond ja noh, ainus asi, et noh, et noh, need mõningad piirangud ja noh, näete kohe, ta mul siin näitab upgrade'i ka, et kui ma oleksin nõus maksma, siis ma saaksin noh, midagi rohkem teha. Ja siin ta küll ütleb niimoodi siis, et ma, kui ma lihtsalt testin, et siis ta on minu jaoks vaba, aga võt siis tulevadki kõik need vesimärgid ja muud asjad, mis hakkavad segama. Nii et noh, et eks nad tahavad ikka head asja teha ja sellepärast tahavad ka, et inimesed maksaksid selle eest. Ja noh, ThingLinkil on ju ka olemas äpid tegelikult nutiseadmed. Nii, aga kuidas see ThingLink tundub? Et osad on kindlasti pildi osas kasutanud, aga et noh, et kuidas selle video puhul, et kas õppetöös võiks see vajalik olla, et ma mõtlen just näiteks, et kui teil on mõni YouTube'i video, see ei ole teie enda omade, seal ei saagi toimetada, siis te saate tegelikult siin lisada selliseid märkmeid peale, et kust mingisugusest osast täpsemalt vaadata või võib-olla mingeid küsimusi õpilaste jaoks panna, et õpilastel on kohustus näiteks mingi video ära vaadata ja seal video sees on küsimused, millele te ootate vastuseid ja noh, ta saadab näiteks need kas maili peale või niimoodi, et te saate selles mõttes nagu interaktiivsemaks teha, et noh, et on ülesane seal juba noh, olemas, et ei pea eraldi andma, et võt nüüd kolmandal minutil vaata seda ja tee seda. Nii et katsetage läbi ja üks asi veel, et ärge ainult ise tehke, laske siis ka õpilastel kindlasti tegutseda. Nii, ja nüüd siis selle ThingLinki osas rohkem ma praegu vist isegi siit näidata nüüd, näidata pole vaja sellepärast, et siin on kõik need juhendid on jällegi, lähme kooliellu, ma näitan teile need juhendid ka ära, et juhendid on siin jällegi tehtud väga ilusti. Ja jälle on siis Aimil video juhend, nii et siit on siis seda saate pärast ka veel ise üle vaadata. Nii, ja siis kolmas hästi vajalik asi on selline keskkond nagu Tagul. Ja see keskkond on siis selleks, et teha sõnapilvi. Ja ma ei tea, kui palju teie oma töös sõnapilvi kasutate. Aga noh, mul oli koolis näiteks täna tund, kus just eesti keele õpetaja kasutas
ja kunagi , kui ma võtan siit koolielust lahti näiteks selle sõnapilvede osa , siis on siin näha , et neid on tegelikult koolielus päris palju ja see Wordle oli võib-olla see , mida kõige rohkem kasutati , aga iga brauseriga ta ei taha hästi tööd teha , siis mingil hetkel me soovitasime Wordit ja Outi , et sellega sai teha rohkem , aga nüüd on siis üks juures veel siis tagul ja suured tänud Anne Krullile , kes on teinud niimoodi , et ta on teinud siis juhendi , videojuhendi ja kes tahab , võib siis ka vaadata sellist PDF juhendit , et ma tean , et mõnele meeldib ikkagi , et tal oleks paber ees , nii et noh , et kui mõni õpetaja tahab , et ma panen , näitan teile kohe seda ka , et laadin ta endale alla ja siis te näete , et vot selline ilus ja korralik asi on veel sellisena tehtud . nii . ja all on siin veel , et vaata videojuhendit . aga sõnapilvede puhul siis , et küsimus oli , et kas te olete kasutanud mingisuguses , no mingil õpetamise viisil neid märksõnapilvi ? nii , ma võtan nii kaua endal selle lahti . ahaa , ikka , just , Word Cloud . ja te võite ka siis panna seda , et metoodiliselt , et kuidas te kasutate , et ma ütlesin , et meil täna koolis kasutati , et meil näiteks eesti keele õpetajad kasutavad ja kui nad lasevad siis õpilastel midagi kirjutada , näiteks kirjutada mõne essee või kirjandi , siis see sõnapilv on nagu mõnes mõttes tööriist , et õpilane kopeerib oma selle kirjandi sinna sõnapilve ja siis ta näeb , kui palju ta ühte või teist sõna on kasutanud ja siis sellisel juhul on võimalik siis noh , muuta seda kirjandit , nii et noh , et täna oligi tund nii , et nad tulid arvutiklassi , neil oli olemas mingisugune mustand , nad kirjutasid selle teksti ära , siis nad panid selle sõnapilve , vaatasid lähtuvalt sellest , et oi-oi-oi , seda sõna on nii palju , tegid tekstis parandused ja siis peale paranduste tegemist tegid uue sõnapilve . ja loomulikult on võimalik ka sõnapilvega siis anda igasugust sellist informatsiooni , et noh , et mingisuguse info edasiandmist , nii nagu teie ütlesite , et uued sõnad näiteks , et on üles pandud või mingid need asjad . ja kui mu mälu mind ei peta , siis tegelikult koolielus me isegi ühel hetkel rääkisime sellest sõnapilvedest ka , et noh , et kuidas noh , et mismoodi nad koolis nagu kasuks tulevad , et kui ma selle Wordli siit lahti võtan , vot siis ongi siin ideid ainetundideks . et siin on näha , et noh , et kirjutiste analüüs sellest , see oli siis see , millest ma rääkisin , siis on üks variant , et ka artiklite analüüs , et näiteks , et loetakse mingisugust veebis olevat artiklit , aga enne siis , kui seda üldse lugema hakatakse , tehakse sõnapilv ja vaadatakse , mis sealt välja tuleb , et noh , noh , selline mõnes mõttes nuputamine ka või siis luuletuste panemine sõnapilvesse , et noh , et kes võiks selle luuletuse autor olla ja sealt , kui on mingi piisavalt lühike luuletus , et võib-olla siis annab isegi teha sellise noh , see nagu mõnes mõttes ära lahendada . siis siin teie pakkusite ka , et sõnade õppimiseks , noh näiteks , eks ole , et kui ikkagi on niimoodi seina peal seal , et kilomeeter ja meeter ja sentimeeter ja detsimeeter , et siis võib-olla need suuruse vahekorrad jäävad näiteks meelde , mingid loetelud , et kui on mingisugused Eesti kaklased näiteks üles toodud või mingi kirjaniku teosed , mingid klassireeglid võib-olla , siis miks mitte ka tegelikult sõnapilvega avaldada uurimistulemusi , et me kasutame hästi palju igasuguseid diagramme ja selliseid asju , aga noh , siin ka , et kui on mingit , et mis on klassi lemmikvärvus , on toodud hoopis niimoodi ära , et tihti kusagil ettekannetes noh , näidatakse selliseid võimalusi . nii , noh , siin on üks näide veel , visiitkaart , noh , näete , see on nii vana , et siin on veel ingrid@tiigrihüpe.ee , et õpilane loob oma visiitkaardi , siis noh , siin on mõistatamine , et mis raamatuga on tegu või millist riiki mõeldakse , noh , siin ma arvan , te ütlete kohe ära , eks ole , punamütsike . ja siis noh , mingisuguste joonistuste lisamine , et võtan sõnapilve ja pärast joonistan juurde veel , nii et näete tegelikult tervituskaart , et kui palju siis erinevaid viise on , kuidas sõnapilvi üldse kasutada , nii et me võib-olla isegi kasutame liiga ühtemoodi neid asju .
nii , aga nüüd ma olen siin tagulis siis sees , ma võtan korraga jälle selle incognito akna , et näidata teile siis ilma sisse logimata , et meie kasutasime täna muide seda nii , et me isegi ei loginud sisse ja siin on siis võimalik ka konto teha ja siin on ka siis olemas ka selline tasuline versioon , mida saab siis osta , et öeldakse , et noh , et ta on personaalseks kasutamiseks ja et ma müüma ei hakka , et on ta tasuta , aga kui ma tahaksin siis mingit kommertskasutust , noh näiteks ma juba hakkan oma logosid või asju tegema , siis ma tegelikult pean ostma , sest noh , et neil on hästi palju selliseid erinevaid ja noh , erinevaid võimalusi siin . nii , et siis ma saan sellise kõrge kvaliteediga , nii ja kui ma ei peagi tegelikult kontot tegema , et näiteks õpilastega , kui teha , siis ega nemad igale poole väga õnnelikud ei ole , kui konto teevad . nii et siis ma pean lihtsalt klõpsama create ja nüüd mul on vaja siis endale sisse saada need sõnad , et võtan siis import ja nüüd on siis üks variant on , et mul on see tekst olemas ja teine variant on siis see , et ma võtan mingisugusest veebist selle , noh , koolielus oli üks uudis , et võtame , vaatame koolielusse . Eesti õpilased naasesid Indoneesias , no võtame näiteks selle . nii , võtame selle lingi . ja siis ta võib mul kohe öelda , et ta , kas ta siis võtab mul numbrid ära või sellised enam kasutatavad sõnad , et noh , aga kui me eesti keeles võtame , siis tema ei saa teha . ja siis nüüd ta võtab siis import words  ja nüüd ta pani mul siis kõik need sõnad siia ära ilusti . nii , näha on ka , mitu korda neid on ja nüüd ma siis pean lihtsalt klõpsama siia selle roosa nupu peale , et noh , et visualiseeri . ja nüüd tal võtab siis see asi natukene aega . nii , hopsti ja voh , näete , vaadake , kui ilus tuli . ja noh , muidugi , ega siin ongi , et kui ma nüüd näete , vaadake , ta on selline tegelikult veel noh , et ma lähen talle peale ja siis ma näen seda sõna , et see tuleb nagu suuremalt välja , et ja kui ta on niimoodi täisekraanil , siis klõpsan täisekraanil , siis ta on mul natukene suurem . nii ja neid sõnu siis noh , ütleme ja ongi selline sõna ju , et seda paraku ongi hästi palju . nii et noh , et tekstides kasutatakse . et ma saan siis ta pani selle mul selle ja siia ikkagi . ma saan . nii ja siis ma võin selle remove , ma võtan selle näiteks ära . et noh , et ma võin ka need sõnad , mis paratamatult korduvad , et ma võin ka need ära võtta ja näete , nüüd on juba hoopis teistsugused sõnad . nii et siin on siis see , kus ma saan neid sõnu juurde panna  samas ma võin ka neid niimoodi lihtsalt add ja lisada nagu ka ükshaaval neid siia , nii et noh , et mul ei pea mingi tekst olema , siis panen näiteks , no proovime , paneme siia näiteks sõna kass ja siis ma saan siia määrata , et noh , et mitu korda ta nüüd on , kui ma panen selle kass , et see on 10 korda . nii , visualiseeri , nii ja näete , kus mul tuli siia kass , eks ole . nii et noh , et ma saan väga mugavalt seda sellisel viisil teha või siis puhastada kõik ära . nii  ja siis ma saan määrata ka seda , et näiteks kõik sõnad on suurte tähtedega või kõik sõnad on väikeste tähtedega või siis , et esimene täht on suur , nii et noh , et see on ka nagu ühe nupuvajutusega tegelikult tehtav . nii . okei , nii nüüd läheme siia kujundite peale , shapes . nüüd ma saan määrata , et mis kujundiga nad nagu siis antud on , et kas ta on siis mingisuguse loomakujund . nii . vaatame , mis nüüd saab . võtab jälle natukene aega , no näete , saingi sellise toreda armsa tibu , eks ole . et ma saan valida siit neid igasuguseid , neid kujundeid on tõesti hästi palju . mingisugune raha ja muusika ja nii edasi , et ma saan nagu valida selle siit . emotikonid veel , no see oleks ka päris tore midagi sellist näiteks . noh , päris lõbus ju , eks ole . siis ma saan muuta fonte , kui ma tahan näiteks , et noh , mõned fondid ei ole nii hästi nagu loetavad , et valin siin mingisuguse teistsuguse fondi . jälle siis klõpsan selle visualize või visualiseeri selle peal . hopsti ja no näete , fond kohe muutus . siis layout ,
Samuti oluline, et kuidas need sõnad mul paiknevad, kas nad on ainult horisontaalselt või ainult vertikaalselt või nii või naa, eks ole, oleneb, mida ma nendega teen või kuidas ma neid loen, eks ole. Ja siis ma saan ka määrata selle, et kuidas ta siis, kui palju neid sõnu seal parasjagu on. Et ma võin ka määrata, kui mul on mingi pikem tekst, et, no, et ta kasutab mingisuguse arvu sõnu, et praegu ta on siin automaatselt. Ja siis ma saan ka panna seda, et ta nagu sõnu ei kordaks. Nii vaatame, kui me siis paneme, kas siis võtab need. Aha, don't repeat. No praegu ta ikkagi jätab need, mida rohkem, ta jätab ikkagi need. Ja siis, kui suur on siis sõnade suurus. Nii, ja siis on igasugused värvivalikud veel, et mida ma saan siis teha, et kas... Kasutan siis random varianti, nii nagu ta tegi, aga ma saan ka käsitsi hästi palju neid asju ära panna. Ja ka seda, et näiteks kas see kujund on selline läbipaistev ja mis värvi on taust ja kui ma siia peale näete lähen, et mis värvi siis on, et ma saan ka selle rollover, et missugune ta siis on. Ja siis, kui ma olen kõik need asjad ära teinud, siis on siin see download, et mida ma sellega siis teha saan. Et siin on siis jälle, näete, et need, mis on mul siis hallikad, siis selleks mul oleks vaja teha see kontod ja natukene maksta, et aga kui ma võtan sellise standard kvaliteedi, no proovime, ma nüüd salvestan ära, vaatan, milline ta välja näeb, PNG-s, siis milline siis selline, no täiesti loetav ja täiesti ilus, eks ole. Ja ma tegin selle praegu ära kõik nii, et ma üldse ei kasutanud kontot, et ma sain otse selle teha, et otse alla laadida ja siis noh, siit ka saaks, kui mul oleks printimisse saan panna ja siis on olemas siin nüüd nii edit mode. Oho, näete, mis asju ma siin saan, ma saan neid sõnu nagu ümber tõsta veel ja väiksemaks ja suuremaks teha edit modeiga. Nii, või siis animation mode, võt see on siis see mode, et lähen peale ja tuleb see asja. Ja näete, siis on võimalik just T-särke tellida, no nad on nagu tõelise sellise äri sellest teinud. Ja kui ma nüüd klõpsen save, siis võt siis ta ütleb mulle, et aha, ole ja sulle ei ole kontot, et sa peaksid tegema konto, et kui ma tahan nagu tulla pärast selle juurde tagasi. Nii, no kuidas selle tundub? Minu mõelest väga lahe. Nii, siin peaks olema, vaatan, minu My Clouds. Siin on minul, jah, siin on mõned asjad tehtud, et nüüd kui ma olen sisse loginud, siis ma näen kõiki neid. Ja siis kui ma võtan jälle create, siis eks ole see import words, ma võiksin siia ka lihtsalt selle trükkida või siis ka kusagilt siis noh, oma mingist tekstist kopeerida. Nii et noh, et hästi, hästi võimas ja tore keskkond minu mõelest, millega saab ikka päris palju teha. Jah, eks ole, ja tegelikult õpilaste puhul, mida ma ütlen, et mida rohkem me suuname neid nendesse erinevatesse keskkondadesse, seda parem. Et ikka puutume me kokku sellega, et kohati ei leita ühte või teist nuppu üles ja see on puhtalt sellest, et, no, et nad nagu ei, no, ise ei viitsi otsida ja neil ei ole nii palju kogemus, nii et õpetajana teil peaks nagu alati olema, et, no, et üks või teine või kolmas keskkond, et proovi sisse või sinna või tänna minna. Ja tõesti nende pisikestega on tõesti see asi, et päris paljude keskkondade puhul tekib kohe küsimus, et nii kui on vaja teha sinna konto, nii on nemad ei mäleta oma salasõnu ja asju. Et, no, et selles mõttes on parem kasutada ja neid, kus ma ei pea tegema. Ja kui ma teen tõesti selle märksõna pilve ainult korraks, siis mul ei ole vaja, et ta seal säilib või mul on konto. Ma võtan ta endale arvutisse, salvestan arvutisse ja siis juba kasutan seal ükskõik kus. Nii et, no, et hästi mugav. Nii, aga nüüd ma tulen tagasi siia keskkonda. Võtan veel ette selle oma esitluse. Nii. Ja see praegusel hetkel on siis, oli meil siis see viimane, oli siis tagul ja oli siis Anne Krulli loodud suurepärased juhendid siia juurde. Aha, siin ma panin näite ka, näete, võtsin kassi ja koera ja
tegelikult need kolm keskkonda olidki need, mida ma teile täna näidata tahtsin. Et kas kellelgi on veel küsimusi või siis mina küsin teilt, et milline tundub teile, et on see keskkond, mida teie kasutama tahaksite hakata või mis täna niimoodi kõnetas. Aha, siin näete veel, et edu.ee, et kui on sellise meili aadressiga, siis on raske kontosid teha, eks ole. Et see on ka alati probleem, et, no, et kontode tegemisel on vaja ju meili aadresse. Nii, nüüd ma näen, et mitmed teist hakkasid trükkima. No näete, kellegi lemmik on Tagul, kellegi lemmik on Adobe Spark. Nii et, no, et iga üks sai mõne lemmiku täna. No väga hea. Mulle ka tundus, et need, et mis siis, et neid oli ainult kolm, siis nad tegelikult väärisid ikkagi tutvustamist. Ja meil on siis sellesse aastasse jäänud üks veebiseminar veel, et ja see veebiseminar siis räägib sellest jõuluasjadest ja joonistamisest, see on siis järgmise nädala alguses, minu mõelest Kristi vist saatis selle kohta infot ka. Nii nüüd Leili küsib, et ta on esimest korda siin veebiseminaril, et kas selle eest saab ka tõendi. Võt paraku ei saa meie anda praegu tõendid, sellepärast, et mina olen siin ju küll kõvasti möllanud ja teile asja näidanud, aga see, mida teie tegite, et seda me täpselt ei tea, et tõendeid ja tunnistusi me anname siis, kui koolitus on kas siis kusagil koha peal või näiteks koolielus või noh, need, mis siis pakutakse. Nii et kui teid mingid teemad täpsemalt huvitavad, siis vaadake kohe siis HITSA koolituskalendris ja siis leidate selle. Aga veebiseminar on meil olnud jah siin sellised lihtsalt lahedad ära olemised, et iga üks on õppinud täpselt nii palju kui tahab. Nii, aga suured tänud teile, kellel on veel küsimusi, olen valmis vastama teistel vabalt ja rivitult, et võite oma õhtuste tegevustega jätkata.